Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tosukkuru mappoji lao ri siasia-rajanna Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba elo ullena nennia pammase marajana, natofada engka hadere ri laleng onrong nafuriona. Mammagi-magi fakkasiatta natarima lempu'i Fuang Allah Ta'ala, saba'i mancaji asalamaketta ri lino nennia ri esso ri monrinna. Amin ya rabbal alamin. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sining tomatoa malebbikkeng engkae ri masere Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka tau mabbere jama mangaribi, rajin berjamaah maghribnya, sewwa wettu de' nasempa jamai sempajang berjamaah mangaribinna. Naikia tette'i lolongeng appalang berjamaah mangaribi. Engka tau biasa massidekka, tiba-tiba paja massidekka karena sesuatu hal, tapi tette lolongeng appalang passidekka. Nigana iyaro, narekko istiqomaki jamai seddie jama-jamang, maka ketika kita tidak melaksanakan, pahalanya masih mengalir. Turu pada toha narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Idza maridal abdu au safara, kutiba lahu mislu ma yaf'alu muqiman sahihan." Narampe Nabitta ri laleng seddi haddese makkeda, narekko malasai seddi atanna Puang Allah Ta'ala, yarega musafere seddi atanna Puang Allah Ta'ala, kutiba lahu mislu ma yaf'alu muqiman sahihan. Icatai pada-pada iro aga-aga najamai ri wettu de'na namalasa yarega ri wettu de'na musafir. Jadi narekko engka to pabbere jama mangaribi, sholat berjamaah lima waktu di masjid istiqomah, namalasa itu tauwe, nassabari de' nasempa, de' naulle jamai sempajang mangaribie sibawa bere jama, tette matoi lolongeng appala bere jama. Yarega engka jamaahna masijita rajin, tapi karena ada keperluan khusus, nassabari najokka Juppandang, de'na nasempa jama sempajang bere jama iyaro, kutiba lahu mislu ma yaf'alu muqiman sahihan. Maka tetap dicatat amalnya, punya pahala sholat maghrib berjamaah. Iyaro kanja'na narekko mannennungengngi rijama seddi pakkasiang. Makanya napasengngi to panritata, muni de'na mega ladde pakkasiatta, pakkasiang standar ijama, ijama sempajang parellue, ibadah-ibadah standar lainnya kita kerjakan, ijama puasa wajibta, tapi karena kita istiqomah, maka kita akan tetap mendapatkan pahala meskipun suatu saat kita berhalangan mengerjakan itu. Ikanja pa agamata, Pak Budi. De'na to massempajang bere jama, na yangke mopi massempajang bere jama. Memang agama itu punya keringanan, Bapak Ibu. Maringeng agamae narekko engka aga-aga parenta tasengnge matana, taparessai parentana muaga Puang Allah Ta'ala iyaro. Nasaba itu ko parentana Puang Allah Ta'ala, degaga mawatang, degaga maressa. Tapi maga pale engka tau biasa de jamai ro agagae. Tennia karena mawatangenna, tapi karena akuttungenna. Iya. Tennia karena watangenna, tapi karena akuttungenna. Taparjangka dampeng Pak Budi. Tennia to masiji tau cerita ko miruhi kampungku, iya dopi tu cerita. Makkeda magi, kadangkala engka to mate ibawa elo masiji sempajang loro. Iya. Pura massempajang loro tauwe, nappa ibawa, nappa sempajangi to mate, inappani lo ibawa lo anu, kuburu'e. Tapi saya sering menemukan, Bapak Ibu, nantara bawammi to mate lo masiji, de natama massempajang. Iya. Kira-kira mawata nulle jokka masiji'e, tapi de nulle dapi tama ilaleng mabbere jama. Kira-kira awatangeng garo? Tennia awatangeng, akuttungeng. Seddi to lasa ye. Bahkan taparjangka dampeng, wettunna turungi jamaah hajitta pole Mekkah, wih, egana pengantar, egana pajjempuna, sumanga parita Bapak Ibu di. Tapi mega to tau laba sempajang issana. Iya. Mega to tau labai sempajanna. Mappamula asarana jokka, laba asarana, laba mangaribinna, laba issana. Loi tajeng jamaah haji. Padahal engka kewajiban mesti kita kerjakan. Namalomo itu ajaranna agamata. Bahkan di Dupito itu, Bapak Ibu, kata ada orang mualaf, jadi mualaf, makkutana, "Ustaz, pekkuniro ceritana, iya melo tokka seddi massempajang, na depa ji nawissengi." Makkedaka, "Aja na tapikkiriki itu, Pak. Lo bani matu ko mangaribi, sibawaki tu, sideppeki massempajang, monrinaki Pu Imam monro." Maka pekkoni, Ustaz, makkeda, "Ko muitani rapa Pu Imam, kampai Pu Imam, kampa tono." Iya. Agi-agi najama, jama toni. Iya. Makkeda, "Deje gaga wisseng baca," aja nangka mubaca. Minimal manniaki makkeda massempajanga. Apa itu yang menjadi pembeda? Sininna jama-jamangnge, innama a'malu binniyat, taggantung pole ri niae. Engka tau jama-jamanna padai gerakanna sempajangnge. Tapi tania sempajang, olahragai. Iya. Biasa engka beban rokok si menre, Pak Sarwangi rajin olahraga. Engka gerakan sempajang, tapi dia sempajang. Tania sempajang iro. Kenapa? Tidak ada niat sholatnya. Makkotoparo wenta parajangka dampa narekko engka tau ko masigi tae roko suju, de'gaga niatna, de'na nassa sempajanna, bahkan de'na riangga riasa sempajang. Kenapa tidak mengerjakan yang namanya salah satu rukunnya sholat? Rukunna sempajangnge mammulangngi naritu niatna. Makanya menjadi pembeda innama a'malu binniyat. Sininna itu amala madecengnge taggattung pole niatna. Jadi jamaah dirahmati Allah, biasa tokka iya narekko musafirika, termasuk beberapa minggu lalu saya dari Makassar ikut pelatihan Bapak Ibu. Saya masih musafir, nasaba dua mpenni ma monro. Engka to jamaah tegurka, anggota. Mana ustaz e kuttu pa? Najama sempajang mangribi sana. Wih, bahayana iye. Ustaz e naseng makuttu. Elena mi de napahangi makkeda, wedding rijama ni kasara sempajangnge ko musafireki. Jadi itulah pentingnya namanya ilmu. Kadangkala paddissengetta pa de'ni lettu naipassalai tauwe. Padahal itu ulama-ulama kita sering melakukan itu, bahkan anre gurutta Mangkoso, ko loki Makassar, sejama sempajamuna. Iye, Puang, magera narijama, naseng ale bonus ta Puang Allah Ta'ala. Suruki mala bonus. Jadi berapa batas maksimalnya? Jadi salah jokkaki joppanna patangngesso mi rencana monro selama 4 hari itu, Bapak Ibu. Wedding tu tajama, wedding takassara sempajatta. Boleh dijama dan dikasar selama 4 hari itu, selain Hari perjalanan dan hari pulang. Jadi abbilang ero esso jokkata sibawa esso lesutta. Berarti ko ipasibilang ero enneng essona. Jadi boleh dijamak dan diqasar. Dengan catatan kita musafir. Nimi ko to malasa, to malasai wedding mato najamak mi, dena wedding nakassara. Bedanya. Ko saya to malasa boleh dijamak, tidak boleh diqasar. Tapi kalau orang musafir boleh dijamak dan boleh diqasar. Sebab lengngi anunna, lengngi agana senna sabarna. Itu ko kassara sabarenna karena musafir i. Kalau jamak, karena ada sesuatu hal yang menghalangi kita tidak bisa sholat, termasuk kesibukan tertentu. Gangkanna harus dijamai, termasuk malasaki. Jadi itu bedanya. Hanya saja, perlu mi pahang. Makkeda engka pasang-pasangenna. Loroi mappasangeng asarae, mangaribi mappasangeng issae. Aja kammana pura tengkalingi paccarai makkeda wedding gere ipasigabu dua sempajang, tapasigabung asara sibawa mangaribie, dena cocok. Iyarega tapasigabung issata sibawa subutta, de to na cocok. Iyarega subutta sibawa lorota, de to na cocok. Jadi pasanganna topa na sibawa. Makkeda ko loro sipasangi sibawa asarae, mangaribi sipasangi sibawa issae, de na wedding sisapi. Makkotoparo narekko ikassarai sempajangnge, makkedaki diskon 50%, empat rakaat menjadi dua rakaat. Tapi de na kajajiang narekko subuh sibawa mangaribi. Ya. De na wedding massempajang subuh ikassara mancaji sirakang. De to na wedding mangaribi sirakang sitengnga. Ya. Jadi yang boleh itu yang jumlahnya empat rakaat. Bahkan kemudahan itu, jamaah dirahmati Allah, narekko loki misalnya juppanna mabbere jama, kita ikut. Leppangngi ko masigi tauwe kan imangngero de nannia kassara sempajanna. Leppangngi massempajang issa, na kebetulan imangnge niatna ro patanrekang. Bahkan kita boleh, Bapak Ibu, duanrekang mi yala. Imangnge patanrekang niatna, idi duanrekang mi boleh. Iyarega sempajang mangaribinna tellunrekang, idi duanrekang mi idi. Nadapi na duanrekang, abbere sellenni selesai. Kenapa? Karena boleh kita ikut pada imam yang makmumnya beda niat. Iyarega makkeda, makmum itu boleh mengikuti imam yang beda niat. Lengngi niatna imangnge, lettu niatna idi makmungnge weddikki. Tidak jadi persoalan. Sebab makkacuemi senna. Sini teman-teman lebih yang kirim Allah Ta'ala, saya sampaikan ini Bapak Ibu, makkeda itu agamata ternyata mega ladde alomoang-alomoang nalekki, neloki, melo naitaki to mancaji to salama. Bahkan ketika sudah tidak dikerjakan, iza maridal abdu au safara kutiba lahu mislu yaf'alu ma kana muqiman sahihan. Maka dia masih mendapatkan pahala pada-pada ri wettu de'na namalasa. Jadi ko engka to pabbaca Akorang, rajin mabbaca Korang, sisenna malasa de'na nulle mabbaca Korang, maka dia akan mendapatkan pahala seperti ketika dia sehat. Engka tau rajin massidekka, setiap mangaribi massidekka ko masijie, setiap subuh massidekka ko masijie, tapi loi massempajang mangaribi nallupe bawa dui, labe celangnge naparesse kantongna, degaga duina. Degaga napatama. Tette mate lolongeng appalangnge. Masih mendapatkan pahala orang ini. Kenapa? Karena sudah istiqomah. Napannennungenni ero. Sudah menjadi kebiasaan rutinitasnya. Ya. Apalagi iye ulengnge termasuk uleng iya, uleng ipakalebbi, Muharram. Tanggala siaga ni je wenni, Pak Budi? Iya. Tanggala 6 ni seddi ro. Iya, tanggala 6 ni. Ya. Sudah tanggal 6 berarti tanre seddi toji ta siminggu e. Berarti tanggal 6 ni uleng 1 tahun 1448 Hijriah. Samanna seddi, Pak Bu, hawa-hawana engkani macawe akka makellino. Iya. Iya. Apa Nabitta rampe makkeda, "La taqumus sa'atu hatta yataqarabaz zaman." De napole riasengnge akka makellino hatta yataqarabaz zaman, gangkanna iyaro wettue masijani seddi mattemmu. As-sanatu kasyahri, iro tassitaungnge pada meni hawana siulengnge. Asyahru wal jum'ati kal jum'ati, iyatu tassiulengnge padami tassiminggue. Wal jum'ati kasa'atu, na iyatu riasengnge Juma'e tassiminggue, tassesso mani seddi, taccenampo mani seddi. Coba kita bayangkan. Baru-baru ka seddi pura massempajang asara mangaribi. Apalagi narekko ipalesui maka samanna seddi baru-baru pura sempajang subuh. Matue pura mangaribi, puraki massempajang isya, lesuki bolata to manre, tuda-tuda cinampe leuki nadapi situ subuh. De nametta loro si, nadapi si mangaribi. Jadi makkeda Nabitta, "La taqumu sa'atu," de napole ro akkamakeng linoe narekko iyaro wettue de'pa nirasakang masija mattemmu. Tapi makkokkoe narekko ritai keadaangnge, samanna masijani mattemmu iye ulengnge, masijani mattemmu iye essoe. Berarti engkani salah seuwanna tanra-tanra akkamakeng linoe. Pa de namungkin je tu pede manu, pede mabelai, tentu pede macawe. Pada gitu malalai, ko malalengi, Pak Bu, mesti tu macawe ro aga jokkai. Kalau kita berjalan, yang penting jokka mokki liolo, pede macawe itu aga-aga melo jokkai, pede mabela aga-aga ifolaiye. Itu prinsipna. Jadi, iyaro lino pede macawe. Maka taparjangka dampalo sini tomatoa malebbikkeng, ipangatta ale untuk mangolo ri Puang Allah Ta'ala, inapasangi tomatoatta makkedana cenga-cengaki mite kalukue. Makkeda magi ri si tomatoa riolota nasuriki mite cenga, suriki cengari mite kalukue. Nasaba itu kalukue maddenne'i kaluku toe, maddenne'i kaluku maloloe, bahkan galongkonna maddenne to. Artinya apa riasengnge amatengnge de nakkemuru? To malolo mate to, to matoa mate to, to sehat mate to, to malasa mate to, taparajangka dampeng, apalagi di matoe, macawe ini. Iya. Pak, de namungkin tu lesuki malolo. Iya. Tasekamasi upakatau-tauki Bapak Ibu. Iya. Iya. Tentu pede macawe ini itu Puang Allah Ta'ala. Ko natambai umurutta, naleggai taccedde, taddua, tassiddi, taddua, tattellu, pappenyamenna. Iya. Semakin bertambah umur kita itu, nikmat Allah itu akan dicabut sedikit demi sedikit. Taparessani aleta kira-kira magamu pakkitata makku macakkamu paga, ku macakkamu fi matata kira-kira isitta. Sukkumo baga isitta. Ai. Sukkumo fi isitta kira-kira ro wiluata. Mabolo manamo baga. Narekko pale'na, mabolo mopi kira-kira pakkulleatta, malessi mopi kiga marakka gaba. Iya. Malessi mopi kiga mabbingkung, malessi mopi kiga maddompeng. De'na napada. Maka Allah memang selalu, maka Allah itu akan mengambil nikmatnya sedikit demi sedikit. Ceddimi aga-aga tu de nalegga Puang Allah Ta'ala pole idi. Ya, semua itu akan dikurangi. Sininna aga-aga yang kanalengnge Puang Allah Ta'ala, takkurang manengngi. Siddimi aga-aga de takkurang. Agero? Pangeloretta. Iya. Itu pangelorangnge, Pak Bu, de nangka takkurang. Ya, pura lalo karung tu tomatoa telluni ajena. Iya, setellu ajena mattekkenni, mattekkenni, neke biasa mopa, mappuanna sa apa ya anak nasa. Ko engka melo macinna mopa sadi mabbene. Wah, wakencang to. Jadi de metto nangka takkurang pangeloranna itu rupa tauwe. Tattambani. Na telluni ajena na moni mopa, moni mopa. Iya. Ya, makanya narekko engka aga-aga tappunna itu, misalna engka dita 1 juta, de gaga to makkeda, "Genne'ni seddie 1 juta, purani." Tuli massappa mopi maka pekko carana na engka siro tambahanna. Nasaba magi, memang yang namanya keinginan itu tidak pernah berkurang, tapi selalu bertambah. Iyana napasengngi to panritata makkeda, nasaba itu pangeloretta tuli tattambai, melo'mi pattuju. Ipattuju ri pangeloretta. Pekko carana ipattuju? Ipattuju untuk macinna lolongengngi decenna ahera. Narekko mattujuni pangeloretta makkeda ahera yakkattai, makanja'ni ro gaga laingnge. Oke. Mabbaluki ahera takkattai, wih, nyameng pabateta mabbalu. Saroki alhamdulillah, rogiki sabbaraki. Saba magi ahera ilellung. Mattuju-tujungi aseta, itu sukkuru, dina tuju tu sabbara. Nadapi wettu sempajang, isalai jama-jamatta, magi nisalai. Ahera metto ilellung. Memang ero pangeloretta ahera mettoni. Bukan pada dunia, nasaba ko lino degaga cappuna. Engka siddi agagatta meloki dua, genne'i tellu meloki eppa, engka lima meloki enneng, bahkan taparjangka dampa na degaga je to sogi uruntu makkeda cauna mancaji to sogi. Degaga. Biasa karuntu padangkang, saroi natambai si na aga senna he. Naluas, buka si cabang. Wih, naloppoi modala'na pole, naloppoimi, naloppoimi. 100 juta bunga'na saro 50 juta, napancaji modala si 150 gangkana memang matteru. Kenapa? Memang tidak ada kepuasan kalau dunia. Makanya melo ipattuju, ipattujui lo ri akhiratta. Narekko natujuni koro, maka insya Allah kita akan menjadi selamat, jamaah yang dirahmati Allah. Makanya, ero sitongenna ada idi, umma sellengnge, nakkeloreng ladegi je tu Puang Allah Ta'ala tama suruga. Nakkeloreng ladegi tu Puang Allah Ta'ala mancaji to salama. Iya. Maka banyak bulan-bulan yang diistimewakan, termasuk bulan ini, bulan Muharram. Apa istimewanya? Sininna amala madecengnge tajama ri lalenna ulengnge, maka Allah akan lipat gandakan pahalanya. Iya. Baca Quratta, sempajang sunnatta, passidekkata, nalipat gandakan Puang Allah Ta'ala. Sebab magi ini bulan yang dimuliakan. Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahra fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Jadi engka 12 uleng napancaji Puang Allah Ta'ala, eppa ipakalebbi. Nomoro siddi Zulkaidah, nomoro dua Zulhajji, nomoro tellu Muharram, nomoro eppa Rajab, makkokkongnge tamaki ri uleng Muharrangnge. Maka kualitas ibadah kita di bulan ini haruslah kita tingkatkan. Pa ero rumusna, nakkeda to panritata, rumusna ko meloki mancaji to makanja, irekeng-rekeng aleta, bermuhasabah itu, taparessa kira-kira maga pakkasiatta taung riolo, tahun 1447. Nako makurang-kurangi pakkasiatta, berarti taungnge itambai-tambai. Narekko mega dosa ijama taung riolo, makkokkongnge itobakengngi. Imero rumusna, makurangi amala, itambai. Mega dosa, tobakengngi. Imi baru rumusna. Maka kalau kita kerjakan ini, jamaah dirahmati Allah, mancaji to selamat. Selamat kita. Iya. Di bulan Muharram ini, dua tellu sebenarna amalang matanre angke'na. Nomoro siddi puasae. Sebenarna itu mappamula tanggala 1 makanjaki mappuasa. Tappuasangi maega iye uleng Muharrangnge, makanja. Iyaro sebelum engka yasengnge puasa Ramalang, yarega puasa wajitta, iyaro Nabitta iye napatu-patukengngi puasa Muharrangnge, napatu-patukengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi makkeda to panritata, narekko pale na de yulle mappuasa mega, ri lalenna uleng Muharram, iyetona duangngesso he aja talle'i. Agero, nomoro siddi aserana Muharram, nomoro dua 10-na Muharram. Asera yasengngi puasa sunnah Tasu'a, 10-na yasengngi puasa sunnah Asyura. Maneng kedua ngesso engka sejarahna. Ero Nabitta, woi, metta laddeni najama yasengnge puasa Muharram, nappa lette ko Madinah. Mallekke duburengngi Nabitta. Hijrah ke Madinah, naitai wae Yahudie, nappuasa toi 10-na Muharram. Makkutana Nabitta, "Magi tappuasangngi ero?" Mappebali Yahudie, naseng, "Iya essoe, esso asalamakenna Nabi Musa alaihi salam." Makkeda Nabitta, "Na idi ji umma sellengnge lebih berhak tu mappuasa tu." Iya. Kami yang lebih berhak itu berpuasa. Nasaba iti idi umma sellengnge, kita semua meyakini nabi-nabi Allah itu adalah orang-orang yang dijamin masuk surga, orang-orang yang diberi jalan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makanya Nabitta, na idi berhak. Gangkanna, makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yappuasangi 10 Muharram, supaya de to pada Yahudie, yappuasa toi aserana Muharram. Apa biasa to tu je tu engka nasai Yahudi mette nasai, naccuerimi. Jadi Nabitta untuk kehati-hatian, nasuroki mappuasangi 10-na sibawa aserana Muharram, supaya de'na pada-pada si Yahudie. Ko pale'na De'ni ullei mappuasang iyaro aserana sibawa 10-na. Wedding mato 10-na na 11. Yang penting pada-padai. Ayo Ustaz, ya duangngesso siladeka aja mappuasa duangngesso Ustaz. Iyanatu pale sessoi tappuasang. 10-na na Muharram. Iya. 10-na na Muharram. Aga padilana, aga barakka'na? Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Siyamu yaumi Asyura, ahtasibu ala Allah ayyukaffira sanata allati qablahu." Nabitta rampe makkeda itu puasa Arapai nasussu itu, puasa Asyurai nasussu itu dosana tauwe sitaung, 1 tahun yang lalu. Jadi ku yappuasangngi ro 10-na Muharram, sitaung naddampengi Puang Allah Ta'ala dosata. Luar biasa sekali. Ero Nabitta, ko ibukkai sejarah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Nalebbi mega itu puasana Nabitta dibandingkan manrena. Lebbi mega puasana Nabitta, bayangkan kere. Ero Nabitta lalenna siulengnge, akka eppai Senin, akka eppai Selasa, berarti arua memanni. Senin Kamis Nabi itu sudah delapan. Iyaro Nabitta napuasang toi tengnga ulengnge, 13, 14, 15, napuasa to. Yasengngi ayyamul bid. Iya. De'pi gaga puasa-puasa laing pada uleng Muharrangnge. De'pi gaga puasa Daud e. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu biasa to mappuasa gara-gara benena mi de' nannasu. Wah, iro Nabitta. Pole massempajang subuh lesu ko bolana. Natanya benena makkeda, "Amma'na, purani ga mannasu, meloka manre?" Makkeda benena, "De'pa je gaga surona Allah Ta'ala." Aga naseng Nabitta, "Ko makkoi tu pale natarona mappuasa." Ye. Nulle kapa makku matoro lakketta, Ibu, di. Ye. Mappuasa mato ko de'pa tapura mannasu. Ye. Iya toni mancaji dalele sebenarna. Makkeda, weddingngi mannia mappuasa muni pura subuh. Jadi niat puasa sunnah itu beda dengan puasa wajib. Termasuk makkamaja inrang. Makkeda, iyaro niatna puasa wajie termasuk narekko itolai puasata sebelum subuh niatnya. Jadi antara maghrib ke subuh. Jadi ko engka tau mannia mappuasa naselle inreng puasana, pada-padanna ro puasa ramalanna biasa de'pa nawajai, namelo mappuasa, iyaro niatna de' nawedding naliwengi subuh e. Narekko manniai pura subuh de' nanassa. Tidak sah. Jadi harus sebelum subuh. De' napada ko puasa sunnah. Pada-padanna mappuasa Muharrangngi, de' namarigaga. Polepi galungnge. Polepi galungnge, nappa ingerang. Ih, 10 pale Muharram iye. Nappaki mannia mappuasa wedding. Boleh. Sah. Dengan catatan, de'pa to pura manre nasi kuning. Iko purani manre nasi kuning onnang ele nappa makkeda meloka mappuasa, ih, de' nacocok. Ya. Aero Nabitta de' metopa gaga pura nanre. De'pa napura manre agaga, gangkanna nappi melo mappuasa ro. Jadi, kecuali juga orang yang mau menjamak puasanya, aga yaseng siddi puasa na dua, aga-aga nalolongeng. Pada-padanna tasuluri puasata, membayar utang puasa di bulan Muharram, ako meloki waja inreng puasata ilalenna uleng Muharrangnge, aja tannia mappuasa Muharram. Nasaba magi, narekko manniaki mappuasa Muharram, de' naleppe inreng puasata. Tapi narekko mappuasaki ri 10-na Muharram, puasa, inreng puasata tawaja, kita dapat lunas i inreng puasata, lolongeng tokki appalanna puasana 10 Muharram. Dengan catatan tadi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yero niatta sebelum subuh. Sebelum subuh, jadi antara maghrib ke isya. Yero. Kemudian, agipi ri lalenna uleng Muharrangnge, khususnya di 10 Muharram ini, yang utama untuk kita kerjakan. Nomoro siddi onnangngero puasa, nomoro dua massidekkae. Jadi, massidekkaki ri 10 Muharram itu punya nilai tersendiri. Luar biasa sekali pahalanya. Ko makkutanaki makkeda, nigaro nomoro siddi parellu isidekkai? Makanja narekko mappanreki, ipanrewi to mappuasae. Jadi ko mappuasa tau 10-na Muharram, idi panrewi. Tapi kan rata-rata maneng mua biasa mappanreki ko 10 Muharram pada mappecaki. Tapi taparajang keadaan Bapak Budi. Narekko engka mua dita aja napeca bawa tebu. Pacce itu gore-gorena yarega cotona. Iya. De'na marigaga tu. Bahkan narekko weddikki mappitte, sebenarna idi oroane, narekko maddambangi pecae sibawa nasu bukue, ya upaddiolo nasu bukue. Terus terang memang dipadaki. Iya. Tapi sikanja-kanjana engka peca, engka to nasu buku. Iya. Jadi dipake ni pecae, dusai puasata, napa makan besarnya dengan yang tadi. Sebab itu ko ite sejarah biasa ji itu, engkalinga makkeda sejarahna tu buburu pitung rupae, makkeda buburu tu kasiasi. Makkeda magi, supaya wedding massidekka maneng tauwe. Iro tomatoatta riolo makkeda agi-agi ko tu mappunnai ebbuani. Apa namaka tu ringang itu yasengnge peca. Na engka na kalukutta siddi, berre'ta silitere, jajini aga ke, ipasicampuruni sibawa lau, ipasicampuruni loka, bue, jajini tu buburu pitung rupata. Iya. Megani wedding manrewi. Iya. Jadi manu masempo modala'na supaya orang bisa bersedekah. Nasaba magi matanre appalanna ero. Tapi kalau kita punya banyak modal, jamaah dirahmati Allah, maka bagus kalau kita bersedekah dengan sesuatu yang tinggi nilainya. Matanre angke'na. Iya. Mappanreki, tiwiki nanre, yare mapprasmanaki masigi ta, makanya, ya, uwakkelora ladde tu panitia masiji, maggere sapi ngako so, anu, 10 Muharram maggere sapi ko masiji, nianre. De'na marigaga. Iya. Yang penting tania uang kas ipake. Iya. Jamaah dirahmati Allah, itu yang pertama yang utama kita berikan sedekah, iyaro to mappuasae. Yang kedua, niga utama iwere sidekka ri 10 Muharram? Iyanaritu beneta. Iya. Jadi tengkalinga madeceng padi, makkeda iyatu ko 10 Muharram, sikanja-kanja'na narekko meloki mabbere massidekka, talengngi beneta. Narekko 1 juta dui balancana uleng riolo, 10 Muharram paggenne'i 2 juta. Ko meloki melliangngi potto buronco beneta, sikanja-kanja'na 10 Muharram. Nasaba magi disampaikan dalam riwayat, nigi-nigi oroane sidekke benena lebih daripada hari-hari biasanya, maka Allah akan mudahkan rezekinya itu, maka Allah akan lapangkan rezekinya selama 1 tahun. Luar biasa. Kira-kira makanja'mo cara makkuro, Bu? Oh, makanja. Iya. Tasekkamai cerita mi, Pak. Mattongeng-tongeng ka, iya, makkeda makanjai sedekah beneta. Apa engka to oroane makalalleng, narekko benena tau napoji teraktiri. Iya, iya, iya. Tabalei. Ko temang kantorna loyal passuduina. Tapi benena we, engka metto je tu burane kikkiri gella pakku jembatan maggoro cekkong. Iye, de gaga. Nantara benena lo pasae nalengi 200 sebbu. Messu benena nita bale bolu sibawa kajue makkutana lenga labbinna. De gaga. Liwe tongeng sekke na urane bangsane. Tapi de to gaga ku masijitta makkoro. Bessa maneng di lakketta, Ibu. Jadi yang utama itu. Kemudian siapa lagi yang utama? Anakta. Jadi yang utama lagi adalah anak-anak kita. Jadi anakta itambai dina dengan catatan memang untuk kepentingannya. Kemudian keluarga terdekat lainnya. Ko engka mana masing-masing keluargata, itu yang utama kita sedekahkan. Iyaro utama yeleng aga-aga. Aja na tolengnge ipatuju, tapi itu memang dalam agama itu kalau kita mau memberi, utamakan keluarga terdekat. Bahkan sekke itu, ko meloki passu sekketa, utamanya itu kita kasih keluarga terdekat. Jadi monripi to mabelae, monripi tennia rikanetta. Jadi diutamakan dulu keluarga. Setelah keluarga baru yang lain. Ya. Nigapi utama yalengngero? Jadi orang-orang yang membutuhkan, termasuk di antaranya panti-panti asuhan, kia perlu tabage-bage, apa engka to panti asuhan menumpuk i sumbangangnge. Nah, de'na marigaga itu tatale itu passidekkata. Amal jariah itu tidak apa-apa disebarluaskan. Tassidekkaki, massidekkaki ku, massidekkaki ku, massidekkaki ku, supaya tattale ero passidekkata makanja. Termasuk di passafarie, passafari mangaribie, tatale sidekkata. Bayangkan, akkapituki massafari siminggu tatale ta 2000 duita. Wih, makega masiji, makega amal jari talolongang idi tu. Nasaba mega masiji tonroi, tonroi mabbere jama. Ya. Sini tomatoa malebbi'ka engka riamaseri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian di 10 Muharram itu ada juga tradisi. Tradisi mie. Biasa mappasagena makkunraie. Biasa mappasagena mabbalancai. Iyana 10 Muharram tappa engka to bali bolaku tirengnga passero. Jadi de metoli passero maka utajengi matu toppe mangke siro bawangnga passero. Ya. Akko tasappai haddese'na, tasappai ayana, de gaga taruntu. Nasaba magi de gaga rampai akorangnge, de gaga rampai haddese aga de. Tapi ko haddese passidekka tasappa maega, ayat tentang passidekka tasappa maega. Ini tradisi kita, ero tomatoatta 10 Muharram, melliwi passerring, melliwi pattapi, melliwi passero. Iya. Ternyata engka akkattana tomatoatta, magi nelli passerring, sennu-sennuang asenna. Makkeda sennu-sennuangnge tu naserringngi agaga majae. Iya. Melli pattapi itu pattapie, makanja metto itu mattapiki, mappitte-pitte itu. Monroi makanjae, maddenne'i majae. Nah, jadi itapiwi, nala senno-sennangi tomatoatta makkeda, itaroi ada makanjae, iya biangi aga majae, mammagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala leng pakkulleang untuk makkatenni masse majae, wabbiang aga majae, nappa yalanni passero isero manenni tama makanjae bolae. Jadi sebenarnya sennu-sennungeng, pa itu sennu-sennungengnge parellu doangeng. Yang namanya doa itu bisa berupa lafaz, bisa berupa perbuatan, bisa berupa ucapan, bisa berupa perbuatan. Itu parellu doangeng. Tania bawa makkeda iro. Termasuk kemarin saya ceramah di Allakuang, ceramah subuh, Bapak Ibu, engka siddi jamaah, apa sudina, jamaah ki Pu Imang, nasa Pu Imang, patolak balaku. Itu adalah doa. Doa ero passidekkana. Jadi, de'na pessu i timunna makkeda melo yewe lauwe, tapi dengan bersedekah itu adalah mendoakan dirinya supaya diberi keselamatan. Mancaji pattolak balai. As-sadaqatu tadfa'ul bala, itu passidekka mancaji pattolak bala. Jadi, melliki passero, melliki passere, melliki pattapi, apalagi dari kue bage-bageangngi, passidekka maneng iyaro. Iya. Semua itu akan jadi sedekah, mancaji pakeang salamaka ri seseta. Jadi, iyamiro sebenarna akkattana tomatoatta, cuma de'na wedding ianggap makkeda agaga waji, agaga farellu. Tidak boleh. Ya, jadi ko engka tau de' nalli passerring, de' nalli pattapi, ipassalai, itu idi salah. Nasaba magi, de' metto gaga dalilnya, tapi idi sennu-sennungeng, tajamai makanja, de' tajamai idi maribawang. Nah, yang penting jangan sampai masolangi akidata gara-gara salah pahangi ri passalenna agamata. Itu yang perlu kita, anu, apa namanya, pahami betul. Nasaba magi taparajang keadaan Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ini yang paling penting, aja kammanaha ri cappa tuota masolangi akidata ini. Engka tau jaji selleng mate kapere'i. Engka tau ijajiang kapere' ki mate selleng. Iro isappa makkokkoe pa selleng maneng, ijajiang selleng, ituo sellengi, mate sellengi. Itu yang kita cari. Maka akidah itu mesti kita jaga, narekko engka aga-aga tajama mesti ada peganganna. Minimal rissengi makkeda najamai anre gurutta i, tajamani. Iya. Tadi teta bani panritata de' naccangi, tajamani. Naccangi panritata, aja tajamai. Makkeda maga tosi Ustaz, pa idi ero ammengnge Bapak Ibu taparajangka dampedi, na de'na makanja mana baca Quratta, de' tu isseng mana mabbahasa Arab, de' gaga hadis apala. Jadi kalau kita tidak bisa melihat langsung Al-Quran, tidak bisa melihat langsung hadis, nasaba itu hadis e sibawa Akorangnge butuh penjelasan. Jadi narekko de' yulle idi dapi ro agagae, accueri bani to panritata. najama biasa anre gurutta kali Sidenreta, jamani. Nasaba magi, de'na mungkin to panritata jamai seddi agaga, narekko degaga dallelena, degaga haddese'na, degaga aya'na. Apa engka tau tu makkeda, "He, manengka panrita maccueri?" Kita kembali ke Al-Quran dan hadis, cocok ni, cocok ni, cuma de'mi dapi idi. Ibaca bawammi akorangnge, itu pun mabbaca korangnge taggala-gala, apalagi ko melo ipahangi bettuanna, apalagi melo ipahang tafsirna. Jadi caranya kita supaya mudah memahami itu, accinrolai panritata. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, sudah masuk waktu Isya. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan pada kesempatan ini. Yang jelas di bulan Muharram ini perbanyak sedekah kita, tengngerangngi mappuasangngi matu aserana Muharram sibawa seppulona Muharram, de taulle asera seppulona, 10 11-na, de pale taulle ro duangngessoe, minimal 10 Muharramnya. Mohon maaf atas segala kehilapan dan kekeliruan. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.